Gavana bw'Ekaunti ya Nyamira, Mweshimiwa Amos Nyaribo, nigo rituko ria rero anyara koba kagotenenia omoroberio omogima bw'okoiywa kw'amagena ase ensemo ya Kiabira eyogotoka ase eward ya Kemera, ebunge ya Kitutu Masaba. Gokwana korwa ase omochie omonene bw'Ekaunti eyio ya Nyamira, Mosike Nyaribo nigo bono atebire okoiywa kw'amagena ase chinsemo echio nigo kore mamincha nerichiko na nigo kogendererete kobeka okobo amagima y'abamenyi be chinsemo echio ase okobuya kw'ogochia gosira amagima abo kobwatekana nemeroberio eyio Ase bono natebire, Emeroberi enyare koba kegotenena rimo rioka. Baito buna momanyete, abanto mbare bagochia bakora mining iga aria ase ekiagera chikwari chia emineral ekorwa kaolin. Kaolin emineral eyio echi yatumeka ase okorosia chichoo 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 chitiles chichoo chi ceramic tiles and chichoo chia sanitary wares. Eyio egere a very valuable mineral yabere gekogenderera abande bagocha botuko eyio ere buna noboibi ekiagera ayio namari abanto ba Nyamira. Ritang'ani ekero bakomaini, igo bagochia barora chingoro chinene mono, echire dangerous to the community, even school going children, naende amabwaga ayio aroisigwe ororo, amache nabo agwete engo, amae gakobochoria ite abanto. Ekiagera next to it ebara nero, esukuru nero, na kera egento. Igo environment, gose mazingira. Taraba taken into account. Rero iga, because totagete go streamline amachiko abwatigwe buna abwenerete erinde omonto omanye gwancherwa gokora mining. Rero narwe executive order yogo stop mining igo onde bwensi oraende against it, full force of law will have to be applied. Chibarasa twabatebirie mbabwate bokong'u igoro ya environment, but igo omanyete mbaro nabarabwo bago collaborate na abakoiba erinde nabo for private benefit.